Туох диэхпиний, биһи айаммыт этэҥҥэ Чурапчы иһигэр 16 күммүт бүгүн айнааппыт атаак Чурапчы иһигэр 13 күммүт өрүптэммиппит. Вот, айан туһунан ыйытар буллахытына, айаммытын автономия 100 сылыгар аныыбыт айаммытын хаха атын дьулуурун, тулуурун тургутуу экспедицията диэн Биһи сылбыт киэҥ, улахан диэхпин баарым. Маршрут пока точная биллибэт оҥоһуллар дьар Дьокуускайга тиийиэхпитигэр дылы оҥоһуллар ини диэммин бэйэм эрэнэбин. Тонда атын этэрим да Аттар барыта этэҥҥэ аттар туруктар үчүгэйдэр куоракка тиийэн хаайтарыахпыт. Дьэ оннук. Бастан туран барыгытын сылгы күнүнэн буолар. Бэйэтэн бастакы бэйэбитин турарбыт сылбыт бу манна сылгыһыттар слеттарыгар успейдаан кэлээһин диэн сылгыһыттар көрсөөһүн.